tere taas ja tere tulemast. Vaatame järgmist videot. Selles videos räägin oma väljakutsest, mis ma siis eelmise aasta lõpus mõtlesin teha. Väljakutseks oli siis, et käin 30 päeva järjest külma duši all ja peale seda 30 päeva järjest jääaugus siis. Mõte tuli siis sellest, et vaatasin ühte videot, kus Yes Theory kutid käisid Wim Hofil Poolas külas ja tegid igasugust erinevaid külmaprotseduure siis. Ja siis mõtlesin, et okei, et mis seal ikka, et proovin ka. Ma mõtlesin, et ma hüppan kohe jääauku, aga siis hakkasin uurima selle kohta veits ja siis ei soovitatud kohe nagu jääauku minna, et peaks ennem oma keha harjutama siis selle külmaga. Et soovitati siis külma duši teha kõigepealt. Ja siis leidsin mingi artikli, kus oli siis juhend, et kuidas 30 päeva käia külma duši all. Et esimesed 10 päeva oled 1 minuti duši all, järgmised 10 päeva oled 2-3 minutit ja viimased 10 päeva 5 minutit järjest siis külma duši all. Ja noh, seal oli 2 varianti tegelikult, et kas sa käid sooja ja külma duši all nagu kordamööda siis, et vahepeal keerad soojaks, vahepeal külmaks. Ma panin kohe duši täis külmaks ja läksin sinna ja oli minut aega selle all. Algus oli suht raske, et raske on hingata kohe rahulikult, kui sul kõik see külm dušš tuleb peale. Viimased 5 päeva olid kõige hullemad. Siis ei tahtnud üldse minna sinna külma duši alla, sest ma ei tea, kuidagi vastu hakkas. Vastik oli, külm. Vastik külm oli, jah. Praegu on siis 18. päev, kui olen hommikuti külma duši all käinud ja mõtlesin, et peaks proovima, et kuidas on üldse külma vett tulla. Kuna õhtul on saunapäev, siis proovin otse saunast tulla, et kas ma üldse julgen. Auk valmis õhtul hüppame sisse. Päris külm. Aga ma kaartsin hullemat. Peaks käed ka siis sisse panema. See on täis värk. Mõnus. No nii, lõpuks on see tähtis päev kätte jõudnud, kui on aeg hüpata siia jääauku. Et olen 30 päeva külma duši teinud iga hommik. Viimased 5 päeva olid küll täpselt nii, et no ei taha sinna külma duši alla minna. Väga külm oli, kuigi käisin ära ikkagi. Ja nüüd peaks nagu olema valmis. Peaks valmis olema selle augu jaoks. Lähen teen kiirelt väikse jooksuringi, saab keha veits soojaks. Siis on ja jahutada ennast siin augus. Ütlen ausalt ära, et pigem ei läheks, aga peab minema. Läks või? No, ossa. Kätel on kuidagi ja varvastel on külm. Teeme 2 mintse või? Jaa. Ah? 20 sekki veel. Äkki. Varba kukuvad otsast. 3, 2, 1. 2 mintse. Kaks minti esimese korra kohta võib rahule jääda. Ei, Roosi ei võta! Hullkoer. Nope. Külm. Väga külm. Mingid minirahet tuleb päevast. Lõpuks on ilmad plussis, ehk pole jääd peal augul. Vesi on ikka sama külm. Praegu olen siis 3 minutit järjest, et 3 minutit pidi olema see aeg, kui hakkavad need protsessid tööle, siis need kasulikud protsessid kehas. Rasv hakkab põlema ja kõik jutud. 8. päev siis. Ei, 9. päev. Täna on kuidagi eriti külm see vesi. Jäi see kinni või? 12 päev, vesi on ikka külm. 15. päev, vesi on ikka külm. Nii 3 minti täis. Teeme täna siis 4 minutit. Näppudel on väga külm. Varvastel ka. No nii. Kurat, muidu mul pole mitsi. Musi. Ja õigesti tuleb. Ja
4 minti saab täis kohe ja mu varbad kukuvad kohe otsast. 23. päev siis või 4. Vesi on ikka väga külm, aga räägin siis veits plussidest, et mis külm vesi teeb siis. Külm vesi vähendab stressi, see tõstab seda heaolutunnet, et sul on parem tuju, kui sa käid külmas vees. Külm vesi kiirendab ainevahetust, see tõstab su immuunsüsteemi, sul on parem uni. Kui sa käid külmas vees, siis sul on parem seks. Külm vesi vähendab lihasvalusid, 3 minti täis. Ma teen 4. Jaa, sest ma olen nii kaua end juba. Nüüd mingi viimased 3 päeva olen 4 minutit olnud, varasemad päevad 3 minutit järjest. -19 kraadi nõues täna. Väga külm. 26. päev siis jääaugus. Vesi on ikka väga külm. Musi, musi. Roosi on 0 musitaja. Roosi on kindlalt suurim fänn mul siin jääaugus käimisel. Iga kord tuleb ja musitab ja talle meeldib seda jääd ka siit süüa. Ja, no okei. No nii, 27. päev siis. Let's go! Varbad ja sõrmed on juba väga külmad. Roosi ka külmetab. No nii, 5 minti täis. Eelviimane päev siis ja saabki 30 päeva külma jääauku täis. Ja linnuke on seal jah. Viimased 5 päeva vist olen 5 minutit olnud. Külm on, väga külm on. Kohe saabki 5 minti täis ja siis aitab küll. No nii, viimane päev siis, 30. päev minu väiksest challenge'ist. Mõtlesin, et täna siis proovin, kui kaua ma üldse suudan olla siin jääaugus. Aga 5 minutist alates on juba see, et näpud ja varbad on nii külmad, et lihtsalt ei suuda olla siin augus. Niisugune tunne, et kukuvad küljest ära. 4 minti täis. Sõrmedel on väga külm. Ja Roosil on ka külm. Ma arvan, et 5 minutit jääbki selleks ajaks, kui ma suudan siin jääaugus olla. No nii, 5 minti täis. Ma teen rekordi. Proovime 6 minutit ikkagi. Siis on nagu viimane kord ikka kõige kauem. No nii, 6 minti täis. Kokkuvõtteks siis mina ütlen, et mulle meeldis jääaugus rohkem käia, et külma duši all oli vastikum millegipärast. Kindlasti käin jääaugus edasi, mitte küll iga päev, aga ikkagi aeg-ajalt hakkan käima, kuna mul on plaanis minna poolmaratoni jooksma, siis peale jooksu hea lihaseid taastada. Kui video meeldis, siis pange like, subscribe ja näeme järgmises videos. Tšau! Tegelikult peaks olema niisugune hästi energiline vaata, et nii hästi huvitav oleks vaadata. Selles videos! Oo, jaa!